Hnub no kuv yuav los hais txog ntawm peb cov me nkauj nraug thiab peb cov uas muaj muaj kev hlub los yog cov paub paub kev hlub lawm. Hnub no qhia rau koj hais tias koj tus hlub nws chim koj yuav mus ntxias li cas, koj tus hlub nws chim rau koj, koj yuav mus hais li cas nws thiaj muaj kev kaj siab rau koj. Hnub no koj tus hlub chim, koj yuav tsum mus ntxias lus zoo, hais lus zoo. Kuv mam pauv, kuv mam hloov, kuv mam tsis ua ib zaug ntxiv, kuv mam li tsis pub koj tu siab lawm, kuv mam li hlub koj mus txog hnub kawg. Koj yuav tsum mus ntxias li no, lawv thiaj li muaj qhov ntseeg siab rau koj. Niaj hnub no kuv pom, puas tas kuv nyuam qhuav mus saib lawv tso ib qhov Facebook, pheej hais txog peb cov niag txiv neej nkaus xwb na, hais tias cov niag txiv neej siab phem. Tus niam tsev nyob tsev khwv nyiaj xwb los cov niag txiv neej tseem ua siab phem rau xwb. Hnub no yog koj tsis ua siab phem rau luag, luag tsis ua siab phem rau koj. Hnub no koj ua siab phem rau luag, luag thiaj ua siab phem rau koj na. Yog hnub no koj tsis ua siab phem rau lwm tus, luag yuav tsis ua siab phem rau koj. Tsis hais koj tus txiv los yog cov neeg sab nraud ib yam. Hnub no yog koj ua siab zoo siab ncaj rau nws ces nws yeej coj ncaj coj zoo rau koj. Hnub no koj ua siab phem rau nws, nws yeej txawj ua siab phem rau koj na. Hnub no koj xav hais tias koj tus txiv chim lawm ces tsis ntxias kav liam, cia nws chim nws, ces lwm zaug koj chim ces nws yuav tsis ntxias koj ib yam thiab os. Hnub no koj xav tias kuv tus poj niam na chim tau tsis tham ntxias ntxias li no ces lwm zaug ces nws yuav tsis ntxias koj ib yam thiab. Qhov tseem ceeb mas hais rau peb cov hluas nkauj, kuv saib zoo nkaus peb cov hluas nkauj mas tej thaum peb cov txiv neej chim mas yog nws haj cav tseem muaj kev chim ntau tshaj yus lawm thiab na. Haj cav tseem muaj kev chim siab ntau tshaj yus lawm thiab, ua ciav yus cia li nyoos yus cia li tsis chim lawm thiab. Koj puas paub es txog txij koj tus txiv chim lawm nws mob siab nws khib siab rau koj npaum li cas? Ces koj yuav tsum muaj lo lus zoo lus ntxias thiab. Koj tsis txhob tias nws chim ces koj yuav chim tshaj nws yom. Hlub hlub koj tus txiv os, hlub hlub koj tus poj niam, koj lub neej thiaj zoo.